Pasian thu le sum thu bang hangin ah kisai hiam? Ei Lai Siangtho limlim ah pen pai pah lengin ah, Lai Siangtho sung limlim ah sum tawh kisai limlim pen mun bangzah kimu hiam cih leh, mun 2350 kimu mawk ahi ve. A hoih lam ahi zongin, a sia lam ahi zongin ah, sum thu limlim pen 2350 vei kimu hi. Tua hi ciangin ah, Lai Siangtho sungah sum thu pen bangzah thupi hiam cih pen kiciamteh a, tua le hih e sum pen koi banah hong paikhia hiam ci-in ah, ama i tangthu ka et khak a leh, amau hih hong piangna thu lian pen ahi a leh kua minamte i hong pat khak hiam cih leh, tu hun a hih Iran, Iraq lamte maw, tu amau patkhiat hun lai-in ah sum pen ngun tawh kibawl a tangin ah maw taw. Tua le bang hang kibawl hiam cih et ciangin ah, sum pen a kibawlna thu pen amau i e pu e pa hun lai-in ah, e mitkha zong mu lai lengin ah, e pu e pate hong gen sung om in ci-in ah, amau pen a beisa maw taw, van khat deih le pen amau khat tawh kikhek hi mawk ahi ve. In, ei Zogam ah bang ka theih khialh kia le pen sum a kizat lohna ah ci kilimzat mahmah ci kigen hi. Ci tawh kitehkak maw. Van khat le van khat pen kikhek le pen a sawtsawt ciang hamsasa, hamsasa ciangin ah, tua a khek theih nangin ah a lem penpen ah ngun hong kibawl kha hi ci-in ah, sum hong piangna thu tawmkhat gen nuam hi hang. Laidal tawh kibawl lian sum maw, tua pen ka etsuk ciangin ah, kuan hong pan kha hiam cih leh, Sente i hong patkhiat hi ci-in ah kiciamteh maw. Amen. Ok, Lai Siangtho tuni-in ah ka sim nop pen bang hiam cih leh, Matthai a lian 6 a neu 30 na lungsim om ding hi mawk ahi ve. Tu hun ah Pasian thu le sum le pai thu kisai kei ci a le bel, tua kisai lo ci pawlpite a khauh lo tam thei keng, sawm a khat zong dong nawn kei le hoih sang, sumpi zong dong nawn dah lel leh, tua hoih sang maw, tua khat, siang gen mahmah ni, sum le pai tawh kisom lo a cih khak a le maw. Lai Siangtho sungah sum pen a manpha mahmah hi in, ahi hangin ah a lente tungah muti mahmah hi. Gentehna ah, tua sum pen Topa Jesu khut sungah bang hun ah hong tung hiam cih leh, kumpite kiangah siah pia dingah a kithawi uh ciangah pen, Topa Jesu a khut sungah bangmah om lo. Ahi hangin ah bang ci, Peter, nang pen na siam mahmah, na talent pia hi, ngah va siah inla, tua na ngah, na siahna na ngah masak penpen a kam hong hong lecin dangka na mu ding hi. Tua dangka hong la inla, nang le kei a dingin ah siah va pia in, kumpite kiang va pia in ci-in ah vaikhak hi. Topa Jesu khut sungah om tua dangka pen hi a leh mite dingin ah thupha piang a, ahi hangin ah Topa khut sungah a om lo ahi, a nungzui sungah Judas Iskariot i khut sungah om ciangah pen dangka, tua sum pen Topa Jesu mindaina hong suak hi. Tua hi-in ah tuni-in ah e khut sunga om pen tuni-in ah manpha maw manpha lo cih pen a neite tungah kisai hi cih pen ka gen nuam masa hi. Tua hi-in ah tuni-in ah sum pen bangzah ta thupi, deih mah kong gen mah bangin ah, kei pen Pasian nasem khat ka hihna tawh meeting khawng e neih ciangah pen siang gen mahmah leng, siate khasum khan ding maw, ahih kei leh minister khan ding maw, ahih kei leh Pasian na behlap ding maw ci e kikup ciang, e budget bangzah ahi ta hi den ahi ve. Cinopna ah pen sum tungah kiding hi masa lo a, e hih tungah maw taw, tu-in ah leitung a mission a sem a lian penpen Korea te hi-in ah maw taw, South Korea te zong tu-in ah mission a sep uh ciangah pen hih sum mah tawh kikalsuan in ah, sum pen Pasian nasepna ah nasiatakin ah thupi mahmah mate. Malpi i win ngui pen tam semsem ahih ciangah pen a sum kempa pen a paina khempeuh ah ki-en ci mawk ahi ve. Ki-en kawikawi ci mawk ahi ve. A nasepna, ei, nai bangzah a nasep ci-in ah, bangzah ta ki-en hiam cih leh tangthu khat om ahi ve ko Malaysia maw. Malaysia pen sum kemte kikem lua, kem suak maw, kem pai suak. In sum pen thupi, deih mah e sim Lai Siangtho mah bangin ah, na sum omna ah na lungsim om hi mawk ahi ve. Tua ciangin ah sum pen thupi mahmah hi. Ahi hangin ah Pasian pen thupi ka sak a pen bang hiam cih leh, he o sum ci hong pia lo mawk ahi ve. Tua pen paunak khat ah bang ci hiam cih leh, na tate in ah ngasa hong nget a leh ci, ngathang pia in ci. Tuni-in ah Pasian in ah pen a tate pen hong it mahmah, hong ngai mahmah, hong angvan mahmah, ei hang pen e nget e deih pen thadah hong pia lo hi. Gentehna ah tuni in ah Pasian in ah inn hong pia lo napi in ah singkung hong pia sese hi. Amen. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Inn pen thakhat a hong pia lo napi in a hiang sing hong pia ei ve. A hiang tua sing pen inn a na piangsak a le pen tua pen business kici ei ve. Amen. Tua teng a kikalsuansuan ding lel ahi ve. Pasian in pen e kisap bel hong pia. A hiang aman pen hih a zat hong piaksa khat pen a zat siamte pen tua tungtawna pen a hampha suak ziau maw. Tua hi in ah tuni in ah Pasian in pen demak a cih mah bangin ah mawtaw hong pia pah kei. A hiang mawtaw tawh, mawtaw bawl nangin ah leinuai ah taiyai siksia ci diam ei pau a tam a nih hun khat hong pia hi. A hiang hih teng pen a zat siam a, a bawl siam a, tua teng i kalsuan ciangin ah tua pen business kici hi ci-in ah kei. Pasian in pen sum pen bangzah ta thupisak hiam cih leh, Paunak a lian 11 a neu 1 ah, tawikhaina man lo a zangte Topa in mudah a, tawikhaina man a zangte i mai-ah pen a tamzaw, i ei thu um mite a tamzaw ci ni maw, a tamzaw muh pen bang hiam cih leh sipuai khat sem le pen Pasian tawh kigam nai ci kimu kha hi. A hiang Pasian in ah pen sipuai sem khat pen Pasian tawh kigamna mu lo in ah, a hiang kuate kigamna sak hiam cih leh tawikhai a man lo a zangte Pasian tawh kigamna sak. Gentehna ah tun Malaysia ah pen tu laitak pen antang kg 10 pen pongman ei mite en ek le 26 le pia 50 kim ahi ve maw. Tua pen nang i sipuai khat hi ding, nang zuak ding ah tu 26 a zuak lo a, 30 a na zuak a leh tua pen na tawikhai man nawn lo. Kumpite in 26 a ci a leh 26 a na zuak pen tua pen tawikhai man. Suak taktak a sem ding hi mawk ahi ve. Amen. Tua hi ciangin tua pen zong sipuai semte in ah thupi mahmah le theih ding kilawm khat hi cih pen kong hawmsawn nuam hi. Kei bang Pasian nasepna sum pen thupi sa lua tawm khat teci pang vet ning in ah, Covid sung pen kei zong pen NGO sungah member khat a na lut ka hi ve. Pasian thupha hong pia in ah Covid tung lian a leh NGO te i ciapteh member khat ka hih ciang a pen cycle khat tawh pen ka uh utna pai thei kei ve. Lampi bangzah tak ki-block zihziah leh ken ka laidal lak leng pen leng ziahziah thei. A hang in ah tua mite ei panpih nopna, tua ei panpih nang a pen e nungah mihau ahi zongin ah hau ta le hau kei ta le pen UN mi hong uh nuam a pen hong uh theih nang a pen ko NGO lam pan a nasa takin ah ngen hi ung. Pawlkhatte bangzah ta thupi hiam cih leh, hong gen pak leng in ah sum om lo hi zen leh Malaysia ah ei UN mi teng e Covid sung te bang ei ne zen tam. Pasian in thupha hong pia in ah kei bang kei khut sung lian pan a pen ringgit sum pen teng khat val hong zeksak hi Topa in ah. Ka lungkim mahmah, ka lungdam mahmah hi. Ka cinopna pen bang hiam cih leh antang le sathaute bel simzawh lo a hong hawmsak ahi ve. Sathau moh vui nangawn. Pawlkhatte bang moh bawldan siam tuam liang. Moh vui tung mun lua. Ciakui khawng bang siam kei. In ah mattan ka lak ciangin ah innkuan 800 val kei tungtawn in ah khauh. Hih teng ka ngaihsut ciangin ah, aw, Pasian nasepna sum thupi mahmah ahi ve maw ci pen ka tel mahmah hi. Ahi hang hih sum thupitna pen kei lam pan a bang Pasian nasem khat ka hihna tawh bang khentat ka hiam cih leh, nambat khatna, a masa pen 40, 50 ci ciang a mun tuamtuam pan a pai toto. Ka hih toto ciang a, gentehna inn man kha khat ah innkuan khat pen 300 tang pia ci pak aw. Ko innkuan min kihel ngei lo ahi ve. Tua leh hong piapiate in ah khat vei hong pia, nih vei hong piak ciang a, Pastor aw, list ka et a leh na min pha lo hi, hong ci lian. Ken bang ci ka hiam cih leh, makaite aw, ken kia ding kong ngen ka hi kei a, ka mipihte a gilkial lua mahmah ciang amau ading kong ngen hi. Kei min sin ken thun lo hi ka cih ciangin ah, nop mawk ahi ve. Gentehna ah tua innkuan sungah kia zong khat na thun leng in ah pen innkuan khat pen kha khat a 300 500 tak kingah ci pak aw. Ken tua za ngah ding. Ka thun loh pen Pasian mai-ah ci ni, Pasian mai le mi mai-ah teci pang leng in ah tua Pasian mai-ah ka thumanna tungtawn in ah pen a zah sawm thupha Topa'n hong pia mawk ahi ve. Amen. Tua hi in ah tuni in ah thu ko pen gen leng hun beisa lua kei, kong kiging taktak pen biblical principle on which to build business maw. Lai Siangtho tawh kituak a koici sum zong ni ciang kong kiging hi in ah ka hun minute 3 bek om lai in ah tua hong gen nawn dan ing in la. Ka gen nop pen bang hiam cih leh leitungah mipil, leitungah mihau khempeuh pen amau i a hauh theih nanga bang laibu tam sim pen ci ka kankan ciangin ah a tamzaw in a gen pen Lai Siangtho ci mawk hi. Tha kong piak nop pen sipuai nasep nop a leh Pasian tawh kalsuan in. 2019 ah pen Agape pawlpi a dingin ah thu ka nget pen bang hiam cih leh Agape pawlpi innkuan bup in ah sai nei ding Malaysia. Topa, Malaysia ah sai hong bek hi nawn lo in ah Pasian tungah a ding sai hong. Amen. Tuate hong pian ci ta ka hi ve. Matthai a lian 6 a neu 33 ah bang ci? Pasian gam le a dikna zong masa ding. Tua le Topa i tangsapna teng pia ding ci. Kei na tungah kei i khayu chet, kei i filo khat ah ka khelhna khat pen bang hiam cih leh, nambat khatna Pasian ci ka hi ve. Nambat nihna ka innkuan, nambat thumna ka Pasian nasepna ci. Ahi hangin ah tu sung teng seminar khat ka kahna ah sia khat in hong gen pen ka sang theih mahmah pen bang hiam cih leh, UK pana hong pai sia khat in ah, Thomas aw, hong gen ning. Pasian cih pen nambat khat hi den ta hen ci mawk ahi ve. Na Pasian nasepna zong Pasian pen nambat khat hi ding. Na innkuan ah zong pen bang ci, Pasian pen nambat khat hi ding. Na ministry zong pen Pasian pen bang ci ding, nambat khat hi den ding. Tua hi leh na nuntakna ah pen lui gei-a a kisuan singkung mah bangin ah gah pha mahmah del ding teh ci. Hiah khangthakte thang pia nuam ing. Sipuai i sep nop a leh tuni in ah ka thunget leh mailam ah i kalsuan lai ding pen bang hiam cih leh, sipuai sem nuamte pen seminar nei phot ding. Kha thum zong ci ngam keng. Hih gam mite in bel kha thum nei ahi ve. Hong kicawi nia pak ning in la, ko Full Gospel Businessman Fellowship nei ka hi ve uh a. Amah pawlpi sungah hih sum le pai zong teng tawh ko fellowship kip nei in ah tua ki-sharing zel ka hi ve uh a. Tua ka ki-sharing uh a leh pen bang hiam cih leh, thupi ka sak mahmah pen bang hiam cih leh, khat le khat pen nambat khatna Pasian mah bulphuh mawk ahi. Kei bang Agape kipan ding ci thu a ngen ngen hi ngei. Kua teng in ah sai hong nuam hiam, tua teng group nei ding. Tua leh kal khat khat vei thu ngen khawm ding. Ahi hang thunget bek hi nawn lo, thunget khit cianga pen nang pilna, nang siamna, gentehna ah tua Puchung ah sai hong nuam hi ngei ci khat in hong pulak. Ci-in ah sai hong nop pen bang hiam cih leh, bang ci kidong. Ka sai hong nop pen tua Fukot ah hi in ah, gentehna kuitiau maw, khauhsuai nam khat hi ci. Ok, cih leh kei tua vengah pen ka sai tua nei ing in ah, tua vengah nambat khatna Sen mi, India mi, Malay mi, gamdang mi, percentage bangzah om hiam ci khat in hong gen den mawk ahi ve, phak. Sai in ah. Na sai hong nop pen Sen a nih a leh, cih leh hih a tamzaw pen Sen hong pai ding teh, hih vengah pen Sen a nai teh, hih vengah hong in, a sian pia lian. Nambat nihna ah, hih vengah pen hih, ko bang tua NGO ka kipawlna pen Puchung veng ahi ve. Ko i sai theihna lian Puchung sung hi in ah. Puchung vengah pen mimal bangzah pha hiam cih na huan amau theih siset mawk ahi ve. Tua leh bangzah tak kan hiam cih leh, zum nasem tua zah kim om ding a, inn ngak tua zah om hi ciangin ah, hih na zuak pen tua zah kim khawng ni ci cia a cian kipia mawk ahi ve. Zomite kipan ding hi hang, amen. Kideihsakna thupi hi. Tua hi ciangin ah na kizawh a leh ban in la, kei i kong tinpiah tua ciang hi, ahi hang nang i khen, decision, nang i khentatna hi cin, amau kinusia pahpah hi. A hoih pen kipia hi amau maw. Ha, sa nuai ah pan nuam hia leh, koi vengah, koi munah, ok, ci leh, na zong nop pen India an maw, Kala an maw, Malay an maw, Sen an maw, gamdang an maw. I dong, tua teng kikum. Tua khit ciangin thu ngen khawm, kikhen, maikal ciang kimu leuleu thu ngen khawm. Tua ciang amau pen Kawlpau dan a cun gai mi gai cun mi kikhawl e businessman te. Tua ciang Pasian sungah pen na si mahmah e maw. Tua hi in ah, hih Malaysia ah ka kankan hih mega church te i kalsuan dan, tua a tampi, tampi tak lam maw, tua hong hawmsawn nuam ing in ah. A za a ngai khempeuh Topa in ah thupha hong piaksak ta hen aw.